Tassa namminersortuuvunga. Aatsaat aallartisaqqilerpunga soorlu maannakkut sapaatip akunneri qulingiluat angalalerpunga assigiinngitsunik sammisaqartitsiartorlunga. Piffiit arfineq-marluk ornissavakka. Taava piffimmi assigiinneq ajorput sammisassat. Pikkorissaanini ullumikkut sammisarput, qallunaatut taasarpaat egenbeholder, tassa imminut qanoq immersorsinnaaneq. Uunga ajornartorsiut unaasarami aamma allat inuit immersorlugit, imminut puigorneq. Taava qanoruna uagut inuunerput imaluunniit uagut kissaatigut pisariaqartitagullu, pingaartitagullu qanoq immersorsinnaavipput. Ulrikkamik ateqarpunga, 33 ukioqarpunga. Nuummiuuvunga, Nuummi peroriartorpunga. Angajoqqaakka Frederillu Kiistallu Holm. Taava qatannguteqarpunga pingasut, uanninngaanniit tamarmik angajalliit. Taava ajorngoqarpunga aamma sisamat. Aapparalu Qaqortumi nuuppugut ukioq ataaseq qaangiummat. Meeraanerit qanoq eqqaarusussinnaaviuk? Asimiittarnerit taakku initunerpaajupput. Taavalu ilaqutariittut arlaat soorlu feriaqatigiinnerit. Inituuneq aamma eqqaasinnaavara, utoqqartagut. Utoqqartagut initoorujussuunikuupput, soorlu utoqqaat illuanni pulaartarnerit weekendit tamaasa. Taava Nuummiuviit, tassami Nuummiut oqaluttut utoqqaat peroriartorlugit tusarnaarpakka. Qatanngutigiit tassa sisamaalluta uanga nukarlersaallunga immaqa nukatsitaaneruvunga taavalu killeqarpiarnanga. Meeqqat atuarfianni sumut alloriarpit? Meeqqat atuarfia aamma aalajangertartuugami sakkortulaartumik. Tassa aalajangerpunga angajoqqaanut oqarlunga 11. klassernianngilanga, tassa 10. klassimi anerusuppunga. Efterskolerusunnikuuvunga 11. klassernanga. Taamaalillunga, kisianni taamani aporfinni annertuumik eqqaamavara pillugu, 11. klassertariaqartunga. Qujanaavittumillu ukioq taanna GU misiliuteqalermat 10. klassiminngaanniit anilluni ingerlaannaq GU-rtoqalersinnaasoq. Tassunga innersuunneqarpunga. Taava qassit 70-iulluta qinnuteqarpugut, qulit aallartittussat 10. klassiminngaanniit ingerlaannaq GU-lernermut. Tassanilu akuullunga. Taava ukiut pingasut tassa GU-reerlunga 19-ileeqqammerlunga naammassivunga. Seksualitet assut soqutiginartinnikuuara ukiukikkaluarlunga, kisianni soorlu asannilertarnerit, inooqatigiinneq angut arnarlu, soorunami taamatut inooqatigiittariaqartut, anaana ataatarlu pilluarpat pilluanngillat, sorpassuit apeqqusertarnikuuakka. Taava taamanikkut nalugakku sexologinngortoqarsinnaasoq, inulerisutut eqqarsartarnikuuvunga aamma sulerusullunga. Piffissap ilaani aamma pilotinngorusunnikuugaluarpunga angalaneq nuannarigakku. Taava sumi takunerpara sexologinngortoqarsinnaasoq, internettikkut taamani aamma internet kinguarsimagallarmat. Sexologinnut apersuisoqarsimasoq soqutiginnillunga tassa aallaqqaammut inuttut ineriartorneq soqutigillugu 18-inik missaani ukioqarlunga Louise L. Hay atuagaq Helbred dit liv atuartarlugu. Psykoterapeutisk uddannelse tigunikuuara, gruppiulluta ukiut marluk ingerlasut imminut suliarineq taava misigissusilerilluta. Taamanikkut nammineq aamma akiligassaq. Taava taannareerlunga coachitut ilinniarpunga, coachingimilu metode taanna soorlu apersuineq ilikkarlugu. Taava eqqaamavara taamani eqqarsarlunga, naa, Soqutigisakka aallaavigissagukkit tassa aappariinneq asanninnerlu. Taakku pulaffigerusuppakka, atoqatigiinnerlu. Taava tassa taamatut paasivara sexologit atuarusullugu. Sexologit tassa atoqatigiinnermut tunngasunut ilisimasalik. Uagut atuarfitsinni eqqartortarpagut soorlu seksualiteti sunaava, inuunitsinni qanoq sunniuteqartarpa, tarnerput qanoq sananeqarnikuua seksualitet aallaavigigutsigu. Taava ilisimatusarneqarnikuuvoq ukiut 100 missaanni seksualitet. Taakku ilisimasat nutaajupput. Aamma suli ilisimatusarfigineqartorujussuanngortussat. Tassa taakku aallaavigalugit sulivunga. Taava qanga aallartippit sexologitut ilinniarlutit? 2008-mi aallartippunga, 2007-imi coachitut naammassigama. Taava 8-mi sexologitut atualerama 10-mi naammassivunga. Ukiut marluk atuarneqartarput. Modulikkaartarput, taava kiffaanngissuserujussuaq pigisarparput. Imatut atuagarsornikkut artornanngilaq, kisianni inuttut killigut taakku unammillernarnerpaasarput. Imminut ilinniarnerujussuaq pisarpoq. Tassani apeqqutit, uagutsinnut qanoq ilisimatigivugut. Soorunami sammisartakkagut assigiinngitsorujussuusarput, soorlu moduli ataaseq sammisarivarput handicappeqarluni atoqatigiinneq seksualitet qanoq atugarineqartarpa. Taava taanna itisilerlugu sammisarparput. Taava gæstelæreqartarput, uku gæstelærerit immikkut ilisimasaqartuusarput. Amerlasuut TV-kkut takunikuusagut taakku gæstelæreriusarput. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Aamma imminut suliarinertaa, egenterapeeqarami, tassa imminut suliarinertaa inuttut qanoq inissisimaneq aallaavigalugu atuarneq ingerlasarnera taanna uanga iluarinikuuara. Kalaallinik allanik nalunngisaqarpit taamatut atuarnikuummat? Tusallatsiarnikuuara ataaseq ilinniartoq, kisianni allamik tassami taamatut sulialimmik suli naammattuuinngilanga. Kissaatigisiaraluarpara nunarput tassami pisariaqartitseqimmat, atoqatigiinnerup iluani eqqartugassat amerlammata taavalu peqqinnartumik uagutsinnut seksualitet atorniarutsigu ilisimannittunut oqaloqateqartarnissaq. Ajornartorsiutit uku nunatsinni soorlu imminut naleerutsittarneq immaqaluunniit aamma imminut paariuminaatsittarneq tamalikannerluunniit taakku allasiornerit taakkuupput nunatsinni samminerunikuusakka piffissaq siulleq. Taava eqqarsarnikuuvunga assorujussuaq eqqarsaatigisarnikuuara. Aamma ukiut arfineq-pingasut ingerlaneranni ataannartumik sexologitut sulinikuunnginnama. Kisianni eqqarsartigiuaannarpara qanoq ililluta nunatsinni peqqinnarnerulertumik, peqqinnarnerusumik atoqatigiinneq atussuarput. Nuannersortai suunuku eqqartugassarigigut. Allaannginnami ukkatarilertoortaripput aamma kisimi taanna nuanniittortai, uffa aamma nuannersorpassuarnik imalik. Taavalu soorlu qaammarsaaneq nuannernerusoq amigaatigisarlugu. Taava saqqummiigaangama innuttaasunut inertariaatsillu, asannittariaatsillu eqqartukkajuttarpakka. Taava aamma pisinnaatitaaffigut seksualitetitsinni, ila sunaluunniit seksualitet pigissallugu pisinnaatitaaffeqareerluta. Tamakku nuannersortai, ila illersugaavugut, inatsisitigut illersugaavugut. Taava malugiuminaatsitsisarneq ugguuna Uanga suna nuannarivara, suna nuannarinngilara. Taakku immikkoortilersinnaallugit. Paquminarnera qujanartuugami aamma. Tassa qallunaatut taallugu intimiunermik, privatiunermik seksualiteterput. Taava mianersugassaat aamma inissisimasarput. Taava paquminarnera aamma qujanaqutaaqarpoq. Imaanngitsoq killeerulluta tamarmik suna tamaat eqqartugassarigigut. Amerlasoorpassuit seksualitet naqisimallugu imaluunniit imminut ajoralutik timertik akuerinagu arlaatigulluunniit nuannisarfeqarsinnaanertik takujuminaatsillugu qamitsitsisarnera seksualitet qallunaatut taasarpaat blokererlugu ila. Taava sunaana uanga pisariaqartissimagiga taanna toqqissisimaffigilissagukkit tamavitta seksualiteteqarpugut, tamavitta pisinnaavugut, pisinnaatitaaffigivarput ilisimasaqassalluta aamma sunut ilisimasat pigissagigut. Pikkorissaanini ullumikkut sammisarput, qallunaatut taasarpaat egenbeholder, tassa imminut qanoq immersorsinnaaneq. Uunga ajornartorsiut unaasarami aamma allat inuit immersorlugit, imminut puigorneq. Taava qanoruna uagut inuunerput imaluunniit uagut kissaatigut pisariaqartitagullu, pingaartitagullu qanoq immersorsinnaagipput. Taava soorlu inuit nuannarisat ilagalugit aamma inuuneq nuannersunngortartoq. Taava imminut pingaartissagutta normu etsimiissuugut. Ilaatigut ingerlanerliuleraangatta uagutsinnut pingaartikkunnaarluta inuit allat pingaarnerulertarneri. Taava imminut paarisinnaanerput annikillisarluni. Taamatut. Uagut immitsinnut pingaarteriarluta taava aapparisaq meeqqalluunniit tulliutillugit. Aappariinnermik pingaarnerpaajusarpoq, tassami pingaaruteqartarpoq normu to-utillugu aappaq. Tassani aappariilluarneq anguniarneqarsinnaalluni. Taava normu tassami namminneq ajorpagut inuit kikkut nuannarinerlugit, pingaartinnerlugillu. Taava soorlu iternerminngaanniit ullumut nukissaq. Qanoruna nukiit uanga ullumikkut atorniarikka. Imaassinnaavoq periuseqalersimasunga ullaaraniit sulerujussuariarlunga ullup sinnera nukissaalakka annikillisut. Taava soorlu nukiit ullormut atugaq agguataarnissaa. Taava suut inoqatinnut tunniuttarpakka. Suullu inoqatinnut pisarpakka. Taanna oqartarpunga assat ataatsiminngaanniit tigooraasarpugut, assat aappaaninngaanniit tunioraasarpugut. Taava taakku ilaatigut oqimaaqatigiinngitsoortarput. Tigooraavallaarluta tunniussisarnatalu. Imaassinnaavoq oqaatsinik tigooraavallaartugut oqaasinnguisarnatalu. Taava immaqaluunniit tigooraanata tunniussiinnaavilluta immitsinnut qasutilluta. Taava uku ammarnissaat tigusagut ingerlateqqittarlugit. Taava una takutiinnarpara tamavitta pakaasiatsinnik anniaateqarpugut nammatatsinnik, initugaluarluni anniarnera taanna milliartuaarsinnaavoq. Kisianni aamma inissarujussuaqartoq aamma allanik ullut tamaasa immersorsinnaasatsinnik taanna. Kisianni tassa taanna nalunngiinnarlugu aamma tamatta pakaasiat oqimaattoqarpoq aamma. Kisianni tassa inissaqarpoq aamma suli inissarujussuaqarpoq. Aamma imminut paarinerput annikillisarlunilu annertusisarpoq. ajortuunngilaq inooqataagatta imaanngilaq uagut immitsinnut kisimi pissasugut kisianni pingaarnerpaajuvoq maluginissaa uanga suut pisariaqartippakka, suut kissaatigivakka. Taavalu aamma inooqatitta kissaataannik pisariaqartitaannik naalaarsinnaaneq. Uaniuna isiginiarnikuugiga inuttut ineriartornermi imminut aallaaviginissaa ila taanna siullertut immaqa pingaarnerpaatut inissisimagami. Taava eqqarsarnikuuvunga inuttut ineriartortitsinermut pikkorissaassaguma, pikkorissakkakka tassami imminut aallaavigissappata. Taava uanga programmiliorsinnaanngilanga suut sammissanerlugit. Taava misiliinikuuvunga siullermik ukiut marluk qaangiupput. Programmi sanarusaarlugu ingerlanitsinni. Taava pikkorissakkakka suunuku pisariaqartikkaat. Ajornartorsiut eqqartuisarpugut, taakku ajornartorsiutai aallaavigalugit. Tassa taanna pikkorissaassutigisarpara, taava sunaluunniit eqqartorneqarsinnaavoq ajornartorsiut. Kisianni aamma mianersoffeqartarpoq soorlu tarnip pissusaanik ilisimasalinnut, immikkut suliassanik taakku eqqartorsinnaanngilagut. Uku kisianni inuunitsinni oqinnerumaat ullumikkuffaa inissisimaffinninngaanniit aqagumut suna iliuuserisinnaanerit eqqartukkajuttarparput. Taava unaasinnaavoq imminut tunulliuttarneq ajornartorsiutaatillugu. Taava misissortarparput sooruna imminut tunulliuttartugut. Immaqaluunniit killiliisinnaannginneq. Immaqa piffissami paarsinerlunneq. Sorpassuusinnaapput kisianni tassa detektivinngorluta allattortarpagut. Nassaariniartarlugu suna peqqutaalluni taamatut inissisimasarnerluta. Uanga peqataavunga inuttut unittuunnginnissara piniarlugu. Taavalu uannut uanga nammineerlunga alloriaqqissinnaanissanut inoqatinnut tarrarsorfeqarlunga siumut ingerlariaqqissinnaanissara pillugu peqataavunga. Ulorikkamiorlutit aatsaat misilippiuk? Ulorikkamiorlunga aatsaat misilinngilanga, massakkut pingajussaanerpunga. Pissutigalugu pissarsiaqarfigilluartarakku. Taavalu inuttut alloriaqqinnissannut tamatigut pissarsiaqartarama annertuumik nuannarisarpara ilaaffigissallugu annertuumik pissarsiaqartarnera peqqutaalluni. Suna Ulorikkap pikkoriffigivaa soorlu suna taasama? Pikkoriffeqarpassuaqarpoq. Pikkorissaasartuni allanut ilaasaarnikuullunga aatsaat taama pikkoritsigisumik takuuvunga ukiut kittunnguugaluarluni pikkoriffippassuit pissutigalugu uanga massakkut pingajussaanerlunga ilaavunga imminut qiviarsinnaaneq, taava allanut tarrarsorfeqarsinnaaneq, qanorlu alloriaqqissinnaaneq, taakkua ersarittumik tunniussinnaasarmagit. Qanoq misigisarpit, qanoq misigisaraat, imaluunniit qanoq pissarsiffigisaraat? Ilaasa iluaqutigisarpaat. Aamma ilaasa pissarsiaqaatigineq ajorpaat. Tassami. Inummiit inummut assigiinngittartorujussuupput. Kisianni uanga pingaartittarpara takusinnaagukku uanga ikiorsinnaanngilara. Uanga pisinnaasakka annikippallaarput ikioqqinnissaanut. Taava oqaloqatigalugu innersuuttarpakka, familiecenter aqqutigalugu allaninngaanniit ikiorneqassasoq. Aamma taanna tassami. Uannut paarineruvoq, taakkununnga aamma paarsineruvoq. Aamma inulerisut immaqa kialluunniit miserratigisinnaanngilaat Tamavimmik ikiortussaannginnatsigit. Taava uku pikkorissaq tassami qujamasuttarnerat taanna pissarsiaqartarnerat kisianni uanga utertiffigiuaannarpakka taakkunuku suliaqartut. Uanga annerusumik suliaqarneq ajorpunga taakku ammarlutillu tatiginnillutillu gruppeqatiminnik aaqqiissutissanik ujarlillaqqittorujussuanngortartut. Suna illit imaattoraajuk? Ikummatigaajuk sooruna inunnik inoqaternik ikiuukkusussuseq pigigit? Soorlu taamatut. Meeraallunga eqqarsartarnikuuvunga, alliguma pilluarlunga inuussasunga. Suu, imaanngikkaluartoq pilluaatsuujuaannarlunga kisianni soorlu takorloorniarsarisarlugu uanga alliguma pilluarlunga inuussaanga. Taava inuunermimmi aqqusaagassat ilaa aamma imaannaanngittarmata. Taava uanga ikiuinngikkuma namminerlu pigiinnarukkit ilisimasakka. Taava aamma soorlu nuanniittut uannut kinguneqartussaq qanoq upperivara inuusugut tunniusserusussuseqarluta. Taava uunga pisarpunga tunniussinnaasakka uanga suuppat. Taanna aallaavigalugu sulivunga. Taavami soorlu arlaannik nukissamik aallerfeqartarpit imaluunniit qanoq isumassarsiorfik arlaannik? Nukissamik aallertarpunga uppernikkut. Taanna mikisuullunga aamma qinusarneq pigigakku. Imatut uppertutut perorsagaanngikkaluarlunga kisianni nukinnik tassa aallerfigisartagaa qinuneq. Taavalu pisuttorujussuusarnikuuvunga. Piffimmi assigiinneq ajorpoq. Ilaatigut nukinnik aallertarpunga. Netflixerujoorlunga suliaqarnanga sinittorujussuusarpunga piffissap ilaanni. Taava aamma jorngukka soorlu asanninneq taanna malugisinnaagaanga pigalugu. Piffissap ilaanni Rajafabrikkimi sulinikuuvunga. Inulerikatallunga. Inuit ajornartorsiut taava qatsutivillugu qatsullugu. Taava tassani iluaqutigersuarnikuuara, qanoq taasarpaat, rutiinimik sulineq. Eqqarsartariaqarnanga sulillugu. Taava aamma Inatsisartuni qineqqusaarneq, tassa politikkikkut soqutigisaqarneq, sunneeqataarusussuseq pigivara. Takorloortuaannarpara inuiaqatigiinni siuarsaaneq, qanoq oqassuunga imaattoq. Nuannersumik inuuneqarnissaq taanna. Uanga taava inuunera nuannersumik atussagukku sinnattukkasuuppat. Taava ilaatigut aamma sinnattortarama angisoorujussuarnik. Taavalu immaqa angujuminaappasissinnaasut kisianni uannut imaattoq inisseqqasarlunga soorunami angusinnaavara sulineraanni taanna apeqqutaaginnartoq. Nunamut allamut nuunneq misigerusukkaluarpara. Tryghedimik tassa toqqissisimaffigisamalik qimannissaa aamma sapersaatigisarlugu. Soorlu misigisimavunga nunarsuaq ammavoq, sorusukkumaluunniit susinnaavunga. Aamma taanna tunissut annertoorujussuaq misigisarpara pigalugu. Imatut pituttugaanngilaq nama aalajangersimasumik. Kisianni taanna immaqa aalajangersinnaaneq tassa una. Taanna amigaatigisinnaasarpara. Amerlanerpaatigut oqaatsit nuannersut nersualaarinninnerit ajornaquteqanngitsumik tunioraattarpagut. Tunniussuttarpagut immitsinnut puigorluta. Asavakkimik oqaqattaarsinnaavugut aappatsinnut, meeqqatsinnut, kisianni immaqa uagutsinnut oqaatigineq ajorlugu. Taava taanna tarrarsuup saavani iluartartorujussuuvoq imminut nuannersumik nersualaarluni immaqaluunniit oqaaseq pisariaqartitaq imminut tunniullugu. Tassa killissamik aamma grænseoverskridende-usinnaavoq killissamik qaangiineq, peqqinnartumik kisianni saperaanni aamma iluaannartarpoq qamani oqaatigalugu. Eqqarsaatigiinnarlugulu asavakkit. Soorlu. Arriitsunnguamik sungiusarujoorlugu imminut taama iluminut oqaluunneq. Qanoq sunniuteqarsinnaava imminut asanerarnerinnarluunniit soorlu? Inuuneq peqqinnarnerusoq atorneqalersinnaavoq. Immaqa ulluinnarsiutit eqqarsaatigineq ajukkat. Soorlu asanninnermik perusukkaanni immaqa aappamut saaffiginninneq. Taava imminut asaneruleraanni aappaq iperarsimaaqqaarlugu, peqqinnartuuvoq taanna. Soorlu inoqatinik inissaqartitsinerulersinnaavugut imminut asanerarluta naleqartilluta. Una immitsinnut naleqartinnerput, immitsinnut naleerutittarutta taava aamma pisariaqartittaratsigu inoqatitta naleqartissagaatigut. Kisiannili inoqatitta taanna tunniussinnaanngilaa, nammineq taanna tunniussassaralugu. Taava qanoq iliussuunga uanga imminut naleqarnera takusinnaalissagukku, immaqa nuannersortakka isiginiarnerusinnaavakka. Taava amerlasoorpassuit aamma imminut anaatartarput, tassa kritikeriusarput imminut isornartorsiorujoorluta. Uffa sapinngisaq tamaat ullut tamaasa inuuneq ila ingerlallugu. Imminut taanna isorisarneq illukartikkutsigu. Qanoq imminut tapersersornerusinnaavugut. Taava uku oqaatsit ullumikkoqqissaaq tassa sapinngisaq tamaat illit tunniuppat. Tassa tunniussinnaasat taakkuupput. Imminut naammagisimaarnissaq. Inuuneq isumaqartorujussuuvoq uanni. Inuunermi tunniunneqartut uannut annertoorujussuupput. Kisianni aamma nalorninarfeqarujussuartarnera taanna inuunermi tamavitta nalugipput inuuneq sumut tassami. Aqagu susoqassanersoq taanna nalugipput. Taanna uannut inuunermi isumaqarneq